でスタートをさせていただきたいというふうに思います。今日はオードリー・タン大臣をお迎えいたしまして、そしてオードリー・タン大臣、そして泉健太立憲民主党代表、わかりやすいデジタル民主主義という形でイベントを開催させていただきたいというふうに思っております。私は進行をします、参議院議員の塩村あやかです。よろしくお願いいたします。はい、で今日参加者なんですが、オードリー・タン大臣、ありがとうございます。今日はよろしくお願いいたします。Thank you. Really happy to be here. ありがとうございます。そしてですね、泉健太立憲民主党代表です。よろしくお願いします。泉健太です。はい、そして、中谷一馬衆議院議員デジタル PT の座長でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。45分しかありませんので、もう早速中身に入っていきたいというふうに思っております。まず最初にですね、5分間、泉健太代表より今日のご挨拶よろしくお願いいたします。はい、オードリー・タン大臣、ありがとうございます。今は台湾、台北市内でしょうか？ Yes, I am in Taipei in the cabinet office. はい、ありがとうございます。いや、実はですね、先日、日本台湾関係協会からこのようなものをプレゼントをいただきまして、これ実は昨年ですね、我々が、台湾の皆さんにワクチンを、提供させていただいた420万回分のですね、ワクチンを提供したということで、わざわざですね、この、台湾の協会からこういった立派な石の、記念品をいただきました。塩村さんも持ってますね。そう。ありがとうございます。そう、ありがとうございます。で、今、日本の代表所におられる社長邸さん、そしてまたこの関係協会のですね、旧議人さんには、私もこれまでも以前からお世話になってきましたので、改めて我々の友好関係、これからも大切にしていきたいなと思います。でですね、今日は分かりやすいデジタル民主主義ということで、日本の中でも今コロナ対策を中心に、まだまだこのデジタルの課題っていうのがあるんですね。まずですね、ちょうど今日の新聞に日本で取り上げられていたのは、ココアと言われる、日本が2020年の6月から当初から導入をして、かなり誇らしくスタートをしたはずのアプリなんですけれども、私もそのアプリはインストールをしてあって、でこのスマホで普段からアプリを起動させておけば、近くの人で感染者が出た場合にはその通知が来るということで、現時点ではですね、3600万人、日本国民の3分の1ぐらいがインストールはしているはずだということのデータは上がっているんですね。ただ今日日本の新聞で話題になっていたのは、しかしそれが実際何人が起動させているかがデータを取れていないという問題。そしてさらにはこれまで何回通知が機能したか、実際に成功事例として近くにいましたよという通知が届いたケースが何件あるかということが、実はデータとして取られていなかったということが分かって、政策の検証ができなくなってしまっているんですね。で、これはちょっと致命的だったなと、問題だったなと。個人情報の保護っていうことをですね、少し日本政府も強く考えすぎて、国民との信頼関係を築けずに今に至っているがゆえにですね、データに対しての取り扱いが過敏になってしまっていると。そして有用なデータが取れないということで、政策の検証もできない。今実はこのココアというアプリには、今年度でも5億6000万円のお金をかけています。これ、台湾元でいうと 1.4 億元なんですね。かなりのお金を投じてるんですけれども、今本当に多くの国民がもう使わなくなってるんじゃないかというような問題もあってですね、ぜひこのあたりは改善のポイントなんかをオードリー・タン大臣には伺いたいなと思っています。そしてですね、デジタル民主主義ということでいうと、この後お話あるかなと思うんですけど、ジョインとか V 台湾と言われる台湾の取り組みですね。で例えばスイスでも国民の発議権イニシアチブというのがありますけれども、我々立憲民主党はですね、今回この夏に行われる参議院選挙でこの国民発議権イニシアチブを導入したいなと思っています。ただスイスは確かリアルに
デジタルではなくですね、実際に18ヶ月以内に10万人分の署名を集めるということでスタートするので、どうやら一つのそのイニシアチブを達成させるには1億円以上のお金がかかるというふうに言われています。おそらく、台湾はもっとハードルが低いやり方でやれてるんだろうなと思いますけども、実際に運用されていてですね、ジョインなんかを運用されていて、何か見えてきた問題点とか、今から日本が導入するんであれば、どのような点に気をつければよいのか、このあたりをぜひ伺いたいなと思ってます。最後に1点で、我々立憲民主党もですね、国民のデータはしっかりとプライバシー権ですとかは守りながら、これからもデータの活用を進めていきたいと思っていますけれども、でその中でインターネット投票ですよね。確かに台湾は確かオードリー・タン大臣もですね、やっぱり投票は実際に紙ベースで行い、そこからの集計の過程の公開性を高めるということで、デジタル化というのはどんどん活用したらいいんじゃないかと。一方でエストニアのように、デジタルで投票ができる。そしてその正当性を高めるために、いつでもその投票態度を自分自身が変更することができる。最終投票は紙でも投票ができる。こういうやり方もあるかなと思いますけども、大臣が現時点で最も適切だと思われる投票の仕方、こういうこともぜひ、分かりやすい民主主義ということで、投票はもう原点だと思いますので、お伺いをできたらなと思っております。これからも日本と台湾の友好関係を大事にしてですね、そしてお互いにいい技術を紹介し合って、より高めていきたいなと思っております。今日はよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい、続きましても本当に時間がないですから、タン大臣のですね、スピーチの15分間よろしくお願いいたします。Thank you. I will reserve more time for Q&A, so I will be brief. Indeed, we have more than 100 direct collaborative meetings with the joint platform's petitioners and participants, supported by a network of participation officers or POs in each of our 32 ministries. Altogether, there's around 100 people dedicating their time in the public sector to connect not just with the citizens, but also with each other across the silos. Across the silos is the most important contribution of digital democracy. You see, if all you have is paper-based democracy, the entire society only has the bandwidth to talk about maybe a few important things at any given time. The maximum may be what the Switzerland has been doing with their national referendums. I think that's the top of the analog bandwidth. But it could not, for example, talk about thousands and thousands of petitions simultaneously simply because of the limitation of the analog tools. So digital democracy is about increasing the bandwidth of democracy. For example, we're talking directly face-to-face right now. That's higher bandwidth than an abstract platform, and whether I vote yes or no, that's just one bit. But I can see you nodding, or nodding but slowly, and so on. And these are much more bandwidth than simply a yes or no. And it allows for a shortened latency. In the joint platform, within 60 days, you're guaranteed to get a ministerial response if you collect 5,000 signatures. And if this petition concerns multiple different ministries, instead of just a dutiful response, the participation officers meet together every month to vote on the two interagency issues to work on a collaborative fashion. In a collaborative meeting, the facilitators, the work of the breakout groups facilitation, are public servants, participation officers of unrelated ministries. So when we talk about tax filing system redesign, it may be the Coast Guard from the Ocean Affairs Council holding the discussion because they also filed the tax as a citizen. They don't have to defend the silo of the tax agency. But when we talk about
opening up the ocean for amateur fishing or for surfing and so on, maybe the tax agency will host the conversation with petitioners because they also like to fish and surf in their spare time. So very interestingly, we see the mediators as professional public servants taking the citizens' side, working not just for the citizens, with the citizens, as one of the citizens in the collaborative meetings. And that shortens the latency because you don't have to wait for 4 years for another round of representatives to represent the people, but rather people can represent themselves by showing up either online or offline to our collaborative meetings. And finally, it increased the connection to unrelated people. For example, in Taiwan, when we talked about the offshore islands, it's very difficult to travel to those more remote places. But through digital democracy, anyone can either put on VR glass or use their tablet to look around through live stream 360 co-presence. Even people who have never been there, who nevertheless has good ideas on how to improve the regional revitalization, can enter the same shared reality. It's not an abstract virtual metaverse. It is actually Taiwan, just a part of Taiwan that's difficult to reach for most people. So people can co-create by connecting with more people that are not in the vicinity, but their ideas are in the same vicinity. They are of the same imagined community. That's the third thing about digital democracy. In the interest of time, I will just stop here and I will look forward to more Q&A. はい、ありがとうございます。じゃあ、やっぱり対談とかね、そっちの方に入っていきたいと思っています。私、こちらの本読ませていただきました。本当に中谷さんもそうですよね。非常に感動したというか、その発想の転換っていうのはすごい必要なんだなというふうに感じた次第なんです。で、民主主義っていうものは守っていかなきゃいけないもので、デモをしたりとか集会をしたりとか、その重要性をみんなに理解してもらって、ちょっとしんどいかもしれないけど参加しようよっていうのが民主主義だと、昨日まで思い込んでいたところがあるんですが、こちらに書いてあった内容、やっぱり全然違いました。この考え方がもっと世界中に広まる、日本に広まっていくと、かなり違う民主主義、成熟していくんじゃないかなというふうに感じたので、今日はこの中身も含めていろいろ教えていただきたいというふうに思っておりますので、よろしくお願いをいたします。はい、おそらく代表の方からまず聞きたいことがあるのではないかなというふうに思っておりますが、いかがでしょうか。ありがとうございます。はい、とても分かりやすいご説明でした。先ほどのですね、ジョインで、これは、ネット上で、2ヶ月以内で5000人の賛同を集めるということだと思います。で、確か本に書いてあったところで言うと、台湾の人口が2300万人で、そのうち1000万人がこのジョインに参加していると。一方で、日本のさっきのココアと一緒で、参加してるけど、登録してるけど、実際登録のみで終わっている人、あるいはいつも議論に参加をする人に大きく分かれて、実際は1000万人といっても、アクティブユーザーが例えば100万人とか50万人とか、その辺っていうのはどんな反響になっているんでしょうかということ。あとお話伺ってて、確かに日本も離島、島がたくさんあるんですよね。で、そういうところにコロナだから行けないって我々言ってきたわけですよ。でも例えばその島の農業だとか島の商工業だとかっていうことを別にデジタルで視察することができるわけですよね。もっともっと多分議員たちも普段から、あるいは役人たちも普段から映像をぐるりと見回せるような環境を全国各地に張り巡らせておくっていうのが、今考えたら当たり前なんですけど、目から鱗だったなという気がしています。ジョイについてちょっとお伺いできればと思います。Certainly. We designed Join such that it takes just a few seconds to second a petition. And after you liked a petition, it also recommends
like some streaming TV or a bookstore online, it will say, oh, you like this, so you might also like that. So it is a recommendation platform for people to discover more social causes along the way. And we also have the comment board. But unlike comment board in other platforms with the reply button, where people can attack each other through personal attacks and so on, in the join platform, we learned from Iceland. So you can post your supporting argument, or you can post your opposition argument. You can upvote or downvote, but there is no reply. You cannot reply to each other. So because of that, if I see a strong supporting argument, and I don't like it, I cannot attack the person proposing this. I have to propose something that's equally persuasive on the opposing column for other people to upvote or downvote. So it turns the energy usually people spend to attack each other, to each other's personhood, into something that is based on the arguments, on the narratives, on getting the point across. And this allowed us to simply look at the most upvoted and downvoted comments to get a sense of what people's common feelings are. What are the common ground that both aisles can nevertheless agree on? So this seeks a good enough consensus, which promotes more people participate. Because if you see other people attacking each other personally, you will not want to engage. You will want to distance because it's not useful. It's toxic. By making a safe space, a civic space for participation, it allows more and more people to spend time on it. その点は確かにSNS によって、お互いに攻撃し合うことが可能なものもあると思うんですけど、1000万人の方が登録をして、またそうではない SNS もある中でいうと、台湾の皆さんがそういうお互いに攻撃し合わないものをやっぱり望んでいたという世の中の空気があるのか、それともやっぱり別のアプリ上では台湾人同士であっても相当激論攻撃が交わされているというふうに理解してよろしいですか？ Yeah, I often compare Facebook to a nightclub in the entertainment sector in the city. So it's very loud. You have to shout to get heard, or private bouncers may escort you out if it gets really rowdy. It's smoke-filled room. It's hard to see each other very clearly, and they sell addictive drinks and so on. So, and I'm not against the nightclub. I'm not against entertainment sector. I think they are part of our cities. I'm not against that. What I am saying is that maybe, especially very young people, need to have proper education about the effect of smoking and liquor on people's minds, to be more mature in their mental health practitioners before going to nightclubs. And we also should have the digital equivalent of museums, of libraries like Wikipedia, of town halls like the Join platform, of public parks, and so on, not just the entertainment sector. Because if you, as a representative of the people, hold a town hall in the nightclub, people will get very loud and maybe start verbally attacking each other. But it's not a function of your people. It's the function of the space. The space is designed that way to vent some, I don't know, stress or something. But aided by alcohol, I'm sure. But that is not the place to have a democratic conversation. So we need to have equivalent public infrastructure and civic infrastructure in the digital realm. But I don't think entertainment sector is bad. I'm just saying we shouldn't just have the nightclub and do all our town halls in the nightclub. すごく聞いていて、日本ってそういうシステムってないですよね。私たちが使ってるのってツイッターで、残念ながら罵り合ってるようなことが結構多かったり、大臣がおっしゃったようなアルコールを飲んで、さらに騒ぎが大きくなるみたいなことが非常にあって、これってあれですか、台湾の皆さんはその使い分けっていうのはできているのかなっていう、そこをちょっと1点だけ教えていただきたいんですが。
Yeah, we don't have that much use of Twitter in Taiwan. There are a lot of discussions on the BBS, the bulletin board systems. For example, PTT, it's for 25 years. It's a system maintained by the National Taiwan University and other students. It doesn't have any advertiser. It doesn't have any shareholder. It doesn't even have a business model because it's non-profit. It's open source, subsidized through their academic network grants. But just like other academic grants, the Ministry of Education or Ministry of Science and Technology pay for the infrastructure, but they do not control the academic content. This is the norm of university, right? So they allow, for example, at the end of 2019, when Dr. Li Wenliang's message from Wuhan traveled to PTT, unlike other SNS, where it very easily disappeared into the chaos, on PTT, epidemiologists, people who are specialized in this, very quickly reached a consensus, which resulted in us instilling this public health measures such as temperature checks and so on for all flight passenger coming in from Wuhan the very next day, the first day of 2020. And that is what a good collective intelligence in the civic infrastructure can get you if you don't spend all your time on the more nightclub-like places online. ありがとうございます。大臣、いいですか？はい、先にどうぞ。はい。はい。大臣、もう一つはね、そういう意見を言う場ということの話と、先ほど少し触れたインターネット投票のことなんですけどね、実際の、そうだからさっき、ほら、4年間の選挙を待たなくていいと、総統選も待たなくていいと、もう普段から自分たちの思いを、発信して、そして変えることができるって話がありましたよね。でそうすると、ある意味、この議員や総統の仕事は何になるんだろうかっていうふうにふと思ったっていうのとですね、もう一つは、そのネット投票のあり方、ここについて大臣の意見を聞かせてください。Yeah. I think in the double diamond design thinking schema, to discover and to define is the first diamond. And then to develop and to deliver is the second diamond. That is to say, I think the job of professional representatives, the legislators, indeed the president, resides in developing coherent solutions and regulations and laws and budget, and also work with the administration and local government to ensure delivery. However, while you can, of course, have an open mailbox where everybody can write you a letter, it's very difficult if you have millions of people writing you to get a sense of signal among the millions of incoming mails. But that was the only way before the internet that we can get the ideas from our constituents or phone calls. It's very time consuming. And the most important drawback is that each person writing you or calling you doesn't have access to the millions of people before them who have also expressed the same difficulty or to report the same problem and so on, because it's all individual to individual connection. Now, in the joint platform, because it's public, it has upvoting, it has downvoting. So anyone can start with the rough consensus of people before them who have thought about this problem, and their feedback would then be a complementary input to whatever is already there. And so people have a co-creative relationship in digital democracy platforms to discover together what are the problems and to define together what's the important values we hold despite our different positions to solve this problem. But it is not the solution. It's not the implementation. It is not the regulation. Indeed, it's not law. What people have is a set of kind of good enough consensus, a shared feeling on what success look like, the how might we do something definition.
So that's how we connect those two diamonds. The first diamond, the exploration and the definition of common values, is digital democracy, but representative democracy still works on the development of coherent solutions and laws and the delivery of such. はい、ありがとうございます。それでは中谷さん、今お話聞いてて、多分いろいろ言いたいことあるんだろうなと顔に出てるので、どうぞ。ありがとうございます。オードリー大臣、貴重なお話を聞かせていただきまして、今の泉代表と塩村さんの話を聞いていてですね、私の方からもぜひ質問をさせていただきたいことがございまして、お時間を頂戴しました。私、多分日本の政治家でもですね、随一のオードリー・タンさんの大ファンの政治家でございまして、私もオードリーさんと同様に中学を卒業後に社会に出まして、そこで社会人経験を積んでから政治の道に行ったという人間でございまして、最近国会議員を紹介される便欄みたいなものがあるんですけども、そこに尊敬する政治家は誰ですかという書く欄がありまして、本来であればですね、私をこの政治の道に誘ってくれた泉健太代表、兄貴分なんですけども、の名前を書くっていうのが普通だと思うんですが、オードリー・タンさんと書くぐらいの大ファンで、すいません、ございまして、はい。それぐらい、もう、オードリーさんのもう本をいつも読んでいるという人間でございます。で、その中ですいません、今の泉代表の話にも関連をするんですが、私もオードリー大臣のですね、ネット投票に関する見解を見させていただきまして、やはり正確性と社会的な正当性、この両軸がやはりしっかりとマッチングしてからでないと、デジタル民主主義を活用していく中でも、ネットの投票というのは難しいんじゃないかというような見解が示されておりました。で、私自身もその認識を十分に持っていてですね、最近立憲民主党は衆議院国会の方にインターネット投票を推進する法律案というのを提出をさせていただいて、約5年間でそれらの課題をですね、解決をして、日本でもまさにエストニアのようにインターネット投票を導入できるような形にしていきたいということを思っているんですね。そもそもデジタル民主主義っていうのは、代議制民主主義をデジタルの力、テクノロジーの力で補完をしていくものだと思っているので、今、オードリー大臣が進められているような、ジョインや V 台湾のような、こういうみんながいつでもどこでも政治に参加をできるような仕組みもそうですし、一番大枠の投票の部分っていうのも、どこかのタイミングでやっぱりデジタル化をしていきたいなと思っているんですけども、台湾としてはですね、例えば5年後、10年後、もしかしたらもう少し先かもしれないんですけども、どこかの段階でそういった国民の理解を、国民の正当性を得られてですね、ネット投票を導入するタイミングっていうのがいずれ来るんじゃないかなということを思っているんですけども、オードリー大臣としてはそのあたりの展望っていうのはどのように捉えられていますか？ We already have internet voting. It's just voting for budget and voting for priority and voting for each other's agenda rather than voting for people. So, which is why I say these two are complementary. In Taiwan, paper-based voting for, say, the president has a very high legitimacy because in each and every of our counting ballots, in the booth and so on, when we're counting the paper ballots, people, YouTubers, can just film the entire counting process with multiple perspectives. So people really trust the fairness of the counting process because when different parties, YouTubers agree with each other on all the different counting stations, you cannot dispute the result. On the other hand, it really is time consuming. Which is why I guess we don't do this kind of voting every day, right? We only do it a year, per year or so, like a referendum year and then a voting year and another referendum year, another voting year, because really it's expensive. On the other hand, if we're just choosing, for example, which ideas are the best to sustain the 17 development goals, then we can literally do that every day. Right? Because it's simply a poll in which that the survey questions are written by the people. So it's a wiki survey. The survey not written by posters, but by the people themselves. I can propose a petition, a presidential hackathon idea, a sandbox application, a participatory budget idea, and then my idea become one of the survey items
where people can vote through any of those new voting methods online. But because it's inexpensive, we get to do that all the time. But we cannot use this to replace the presidential voting because the counting process here is not as legitimate as the YouTubers filming the paper counting. Only when the legitimacy here are at the same level or above the paper-based counting can we talk about replacement. So that is the restriction, the limitation that we're working with. But because people use this internet voting all the time, so I think in a decade or so, people will have a sufficient amount of cryptographic experience to audit the counting process. And then maybe we can talk about augmenting like Estonia does, but it's not a short-term work and it's not yet a problem because we use paper-based voting only once every year anyway. ありがとうございます。おっしゃる通り、国民の皆さんと一緒にテクノロジーに触れて、それでみんなで見識を深めながら、こういうものだったら使っていけるねということを国民の皆さんと合意形成を得ながら、まさにグッドイナフで進めていくということが重要だなということを私たちも思っていますので、できるところから台湾みたいに始めていきたいなと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。デジタルを使って民主主義を深めていくって非常に重要なことなんですが、日本は残念ながらまだそこまでできていないなっていうふうに思っています。警戒感がやっぱりあると思うんですね、デジタルに対して。こういうところがちょっとなかなか日本難しいなと思っているんですが、泉代表はやっぱりその、とかデジタルの面で、我が党としてもですね、もうちょっと進めていかなきゃいけないんじゃないかなっていうふうに思ってくださっていると思うんですが、これはもうタン大臣がいらっしゃいますので、ちょっと課題とか、先ほどもスタートの時の挨拶の時にいろいろと聞きたいことがあるというふうなお話でしたので、ぜひいろいろタン大臣。大臣、ですね、一つは、台湾2300万人、皆さんデジタルに通じているとはいえですね、やっぱり世代間の違いってあると思うんですよね。70歳以上の方はやっぱりなかなかこういうものに参加できないんじゃないかと。で、立憲民主党でもこのデジタルデバイドをどうするかっていうところで、いまだに例えばこのコロナでも保健所と病院のやり取りをファックスで行っているっていうところがたくさんあって、それを今度手入力で、また手入力にもお金と人員をですね使ってかなり負担をかけてやってしまっているんですね。でそこはどうしてもこのデジタルを使えない人がいるんだからっていうところで日本の場合は止まってしまうところがあるんですが、その辺はどうやって対話をしてどうやって上の世代を乗り越えてますか？Back in 2003, when SARS happened in Taiwan, indeed, the paper-based healthcare is a big problem for all the reasons you just described. But at the time, the small island of Penghu, the Pescadores Island, already started piloting the IC-based universal health card. Like your My Number system, the IC card for universal healthcare can only be used for the health-related and other authorized by the Administration of National Healthcare public service purposes. It must never be used for e-payments or commerce or advertisement or whatever. And so people begin to trust the IC card after SARS, I believe partly because SARS showed us a purely paper-based record-keeping system is untenable during the SARS crisis. Now, fast forward many years, right, since 2003, almost 2 decades now, it's a long time, the National Health Insurance Administration never had a cybersecurity breach that resulted in people's distrust of the system. So now everyone, even my grandma, almost 90 years old, trusts the IC card, the national health card. Also because when she goes to a clinic and so on, she will also observe that the clinician, the doctor, also use their own virtual card or physical card to sign the transaction. So at any given time,
my grandma can ask her delegate, maybe me, to view the transaction records of her visits to traditional medicine, dentists, and the doctors. And so that also improved the trust because trustworthiness is earned by mutual accountability. And so a couple of years ago, we virtualized the IC card. Anyone with an app can show a QR code with their photo on it over the camera. And so the clinician on the other side or psychiatrist can just scan that QR code. And it also counts as a swiping of the IC card over the internet. It can be used for diagnosis, for delivering of drugs and things like that. Now, in Taiwan, we now even relaxed the photo ID requirement a couple of weeks ago because more and more elderly people are now comfortable with the virtualized NHI card. So for us, it is not paper versus digital. It is a digital card versus a QR code on your phone. And the system interoperates seamlessly between the two. なるほど。ありがとうございます。さらによろしいですか？はい。ですね、一点は、日本ではですね、国民投票法の法律の中でも問題になっている一つの論点は、国民投票に外国資本が干渉してくる可能性があるんじゃないかと。で、これ、例えばデジタルでみんながいろんな意見を言い合うときにも、他国の意見が国内で宣伝されて、それが世の中に広がっていく可能性っていうのがあると思うんですけど、そういう、外資だとか他国の影響をどうやって、ある意味コントロールをするのか、それとも何もそこは制度としては不要なのか、でこれをぜひ聞いてみたいなと思います。In Taiwan, the political campaign must file transparently its donation and expense. Part of our Sunshine Act calls for what we call a open data, structural data, machine-readable data for all the campaign donation expense records, which everyone can download for all the legislator campaigns and mayoral campaigns and so on. You get to see exactly who donated and the expense. Now, we ban foreign sponsorship on those donations. Foreigners simply cannot contribute in those campaigns. Now, because it's open data, investigative journalists back in 2018's mayoral election analyzed this data, correlated with the advertisements, say, on Facebook during the election session. And they concluded none of the social media advertisements were filed as campaign donation or expense. A lot of it came from outside of our jurisdiction. So it became a loophole. Like if you are a foreigner, although you cannot donate to any campaign, in 2018, you can buy Facebook advertisements for the campaigners, which is obviously unfair and unaccountable. So we talked to Facebook saying, look, I don't know what you're doing in other jurisdictions, but in Taiwan, our campaign donations, we ban foreign interference, and they must be disclosed really quickly as open data. And Facebook's civic integrity team agreed. And so the very next year, 2019, because maybe they know if they don't comply, they will face social sanction, right? They implemented the same standard. So leading up to our presidential session, all the political or social advertisements are treated de facto as political contributions published in real time on the open data, and only local people can contribute to those advertisements. ちゃんとルールを作っておられるんですね。いや、それは大変参考になりました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。時間もなくなってきたんですが、ちょっとデジタルの民主主義という方に最後お話入っていきたいなというふうに思っています。中谷さんにちょっとバトンを渡したいと思っているんですが、私からちょっと一点本を読んでびっくりしたんですが、サンドボックス制度というのがあって、日本は国家戦略特区みたいな形で地域に特区を作って、そこでルールを外していくっていうことをやってるんですが、
どうやら台湾ではそうではなくてですね、人やアイデアでその人たちのアイデアとか人をですね、その特区というかそのルールを外して活躍できる人はしてもらおうという制度があって、これ私本当にびっくりして、その発想なかったよなと思っていて、中谷さん本当にいい本を紹介してくれたと思ってすごい感謝してるんですけれども、民主主義ってこういうのもやっぱり高めていくっていうのはありだよなというふうに思ったんです。こうした面も含めてちょっとその民主主義を深めていくという点から中谷さんからもお願いいたします。はい、ありがとうございます。日本でも規制のサンドボックスということで、諸外国のサンドボックスの事例を見習ってですね、取り掛かっているところはあるんですけども、やっぱりまだまだ規制改革が甘いところがあるなっていうのは正直な実感です。で、その中でやっぱり私はオードリーさんの言葉で一番感動というかそうだなと思ったのは、正義競争で青年世代も高齢者世代も共に競争していくんだっていう概念が非常に大事だなということを思っていまして、やっぱり僕たちが何かこう DX を進めたりしようとすると、そのデジタルへの理解がまだそこまで追いついていない先輩方とのコミュニケーションで苦労することっていうのは多分若手はみんなあるんですけども、先輩方も先輩方で本当はやりたいと思ってるんだけど、そこが理解しきれなくて苦労してるって、このお互いの問題点をグッドイナフでどう埋めていくのかっていうことが、このプロセスが極めて大事だなということを思いながら、今私も党内政府内の DX をさらに推進していきたいなということを思っているんですけども、その中でオードリー大臣はいつも3つの F ということを言います。ファスト、フェア、ファンということをおっしゃられて、やはりこの素早く公平に楽しくということで、やっぱり日本よりも一歩進んでいるなっていう感覚を持ちました。というのも、日本はまだ残念ながら開かれていなかったりとか、やはりまだアンフェアなところがあったりとかですね、そういったところがあるものですから、まず日本としては私はクリーン、フェア、オープンにみんなにまず情報を知っていただいて、それを公平公正に取り扱って、とにかくこのオープンガバメントを作っていこうよっていうことをみんなとやっていこうっていうこの機運を作っていかなきゃいけないと思っているんですけども、台湾でもそういうデジタル民主主義を初動させるときに苦労した時期ってあると思うんですけども、それをどのように乗り越えてきて今の台湾に行き着いたのかということをぜひ教えていただけませんか。First of all, I really want to thank Japan's support, both in the recent Summit for Democracy and the future for the internet and many international multilaterals where I also participated and signed. I consistently see that Japan is leading not just the region, but the entire democratic network toward not leaving anyone behind. This is very important. Leaving no one behind is a shared value between Japan and the Taiwanese people. Now, in Taiwan, I believe it's the disasters like SARS or the September 21st earthquake or the typhoons. And basically, each time after a very large disaster, innovations happen. People of different religion, different faith, and so on have to work together anyway. The old system broke down and we have to use the internet because, well, the internet was designed for resilience. The internet is designed for the kind of end of the world scenario, right? So if internet was designed to survive a nuclear holocaust, right? Certainly a typhoon or earthquake is nothing. So basically, we use the internet fully only after whenever there is a disaster and then the society reconfigures around the local innovations that we had to counter that disaster. And then we just work to scale it to the entire country. Like the disaster zone become a strategic zone in the ideas of Japan. Now, I see you nodding because you also have natural disasters of the same types as we do. So that's something that we should collaborate on more in the future. はい、ありがとうございます。本当にいろいろとまだお話聞きたいんですが、本当にもう時間になってしまいました。最後に泉代表はコロナのことで少し聞きたいことがあったというふうに聞いているんですが、いかがでしょうか。いやいや、よくですね、我々立憲民主党は台湾とあるいはニュージーランド、オーストラリアと同様にですね、ゼロコロナでやってきました。最近それが中国のゼロコロナと勘違いをされるところがあって、我々別に都市封鎖を言ってるわけじゃなくてですね、水際をしっかり管理して、
国内をむしろ社会活動を守るという考え方だったわけですが、台湾の中ではその中国型ゼロコロナと台湾のゼロコロナを混同されることっていうのはありますか？ Well, because in SARS in 2003, we had to lock down an entire hospital. It was a tragedy that many people remembered. So from the very beginning, we are like never again. So the zero also means zero lockdown. In the past 2.5 years, we've never for a single day banned free movement from people's home to their neighbors or to other places. The freedom of movement was never restricted during Taiwan's counter-COVID situation. Just like we fought off, as you mentioned, the foreign interference on SNS without a takedown. We never in our administration say, oh, we should take down that website, we should take down that website in response to the SNS conspiracy theories. Rather, we worked very quickly to put humor over rumor. We notice a viral disinformation and we put on a public notice so people know it's trending. But we add to the conversation. We never take anything down. So I think people in Taiwan instinctively do not like lockdowns or takedowns. And so that's how we develop our model to fight both the pandemic and the infodemic. どうですか、代表。いや日本もおそらくデジタルに対する価値観という意味では同じだと思いますし、そこと民主主義をどう結びつけていくかっていうのは今日は大変たくさんの示唆を得ました。とにかくその、ユーモアとかファンとかこういうことを、日本の中にもより取り入れながら分かりやすい民主主義にしていきたいなと思いました。ありがとうございます。ありがとうございました。まだまだお話伺いたいんですが、時間を過ぎてしまいました。今日の話、本当に参考になりました。日本聞いていて、ちょっと中谷さん一歩遅れてると言ってるんですが、もしかしたら一歩どころではないんじゃないかなというふうに、この本を読んでみるとですね、よくわかると思います。もしまた機会がありましたら、こうして対話をしていただけるとありがたいと思っておりますので、ぜひ大臣またよろしくお願いしたいというふうに思っております。はい、最後に中谷さんからですね、大臣にお礼を伝えていただけると、それで締めたいと思います。はい、オードリー大臣、本当に今日は貴重なお時間をいただきましてありがとうございます。うちの立憲民主党の泉健太代表はですね、本当に新しいものを取り入れて、前向きに未来を創造していきたいと思っている代表です。で、その中でやはりですね、オードリーさんの知見や経験というものが、世界的にも本当に優れた事例だということを私たち感じておりまして、今後もオードリーさんのまさにやってきたことや、これからやっていくこと、また学ばせていただきながらですね、私たちも日本の中でそれらの事例を参考により良い政策を作ってですね、国民生活をより良くしていくために頑張っていきたいなということを思っておりますので、今後ともご指導よろしくお願いします。本当にありがとうございました。Thank you so much. Live long and prosper. Thank you. ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございました。Bye.